se romakin on niin järjettömätön. No eikö se hirve, minusta se hirve jällekin niinku täiesti põhjendamatu, eks siis on, meil on Eestis ka niisugune asja, et kui keegi tuleb mingisuguse mõttega, et noh, kuulge korrastame selle asja, nüüd ära lepime kokku, kuidas me teeme. Siis on ju selgpilks, et on oppositsiooniline poliitiline jõud, kes hakkab rääkima sellist juttu umbes, et kultuuriminister tahab raamatut põletama hakataks. Et see on selline hirmutamistaktika, see on selline uus poliitiline kultuur Eestis, mis põhineb nagu rahva hirmutamisel, valetamisel ja hirmutamisel. Ja no ütleme, et aga hirmul on suured silmad, on juba vana rahva ütlus, et eks siis mõningad saavadki aru jällegi sellest, et noh, et juu, siis on kõva plaan, kellel raamatu kuulusid sulgeda. No ei ole. Jällegi ainult see garantii, et kui me ütleme, et need on omavalitsusasutused, siis omavalitsus ise otsustab, kui palju ta raamatu kogusid oma omavalitsusterritooriumil teeb, millise suurusega nad on, millised raamatud koguga ostatakse, see on kogukondlik küsimus. Kujutage nüüd ette, et riik hakkaks otsustama, millise, kus kohas on Valgamaal raamatukogu, eks ole. Et noh, see tundub nagu naljakas. Minust üldse tundub väga naljakas selline teatud inimeste suhtumine, et kõike tuleb Tallinnast juhtida ja seadusi vastu võtta ja anda korraldusi omavalitsusametnikele, et teha seda teiste kolmandat ja siis selle katteks raha anda. Et demokraatia ongi see, et valdav enamus kohalike küsimusi lahendatakse koha peal.